Iha loron 11 fulan Marsu, iha Kuartél Jerál Sentru Londres, Embaixadór Timor-Leste ba Reinu Unidu, João Paulo Rangel, entrega karta kredensiál ba Organizasaun Internasionál Marítima Mundiál nian, nu'udar reprezentante permanente Timor-Leste nian. Iha karta kredensiál ne'e simu direta husi Sekretáriu Jerál Organizasaun Internasionál Marítima Mundiál, Arsénio Domingues. Husi karta kredensiál ne'e importante tebes ba Timor-Leste, nu'udar membru organizasaun ida, atu nune'e Timor-Leste servisu hamutuk ho komunidade internasionál hodi asegura seguransa marítima nian. Cerimónia de entrega de karta kredensiál nian ba iha Sekretáriu Jerál da Organizasaun Internasionál Marítima, Señór Arsénio Domingues, nu'udar aktu diplomátiku, polítiku importante ba ita, nasaun Timor-Leste, harii ona reprezentasaun permanente juntu ba Organizasaun Internasionál Marítima Mundiál nian, atu nune'e ita bele servisu ho ita-nia nasaun amigu barak iha mundu. Juntamente ho supervizaun organizasaun ida-ne'e, oinsá ita bele kumpre ho regras internacionais, convenções internacionais sobre segurança marítima nian. Hanesan ita hatene 90% husi komérsiu mundiál liuhusi tasi, liuhusi marítimu, liuhusi oseanu. Timor-Leste nu'udar nasaun independente, partisipa ativamente iha komérsiu mundiál. Portantu, ita mós tenke ser kumpre regras internacionais ne'ebé mak aplika ba seguransa marítimas, seguransa portuárias, no seguransa ba tripulantes hotu. Entretantu, iha serimónia entrega karta kredensiál ne'e akompaña diretamente husi Konselleiru Gilson Ramos no Segundu Sekretáriu Manuel Sarmento.